Owaafa yaamanywa nka Tuhaise Mugisa ow'emyaka 25 kandi obaire naavuga bodaboda omu tauni kanso ya Muhororo omu disiturikiti ya Kagadi. Okufa kwe kwizirweho bwanyima y'emotoka registration number UG 69 88 M yaaba neiruka endiima erikukwata orwa Kyaterekera kumutomera kandi akafeeraho. Baitu omu matoka ya gavumenti eyebembeirwe amahe aga KPM batomiire baita omuntu waitu wa boda on spot era ahankubariza abamakuru mukwate omurambo ngu gwanyemereire nawe. Abatuura nibenda gavumenti okubakorera oruguuto nikwo babaase kutambuza gye emirimo yaabo hamwe n'emishuuburo Otaireho n'okutunga omuhanda ogurikubahitsya aha nyanja ya Mwitanzigye. Emyaka n'eya baajaja yoona gutaahaho beitu tibaine eki bagukoraho. Obu bareeta zinu gureda kurimamu nk'ebya buri kiro nabwo nibahika nibagurukamu nibarinda ahari ekiina ekikooto niho bakushweka. Emihanda abaana baitu bacwekere amaguru, bacwekere amaguru bari aha biti ahabw'emihanda. Motoka neija omuhanda gwona negumarayo okwirukira kigaana. Kiina nogwayo toine engeri omuntu osobola kubaho nk'omuntu. Nitushaba batuyambe batukore emihanda. Ejuuto eturi kubi batukorere oruguudo. Abatuura nibagira ngu oruguuto oru hafeereireho abantu baingi otaireho n'abakazi abarikufa barikuzaara kandi gavumenti hati yahitsya emyaka ena etarikurukora. Nikigambirwa ngu bakamara UNRA yakamara emyaka ena yoona etakakoraga routine maintenance. Ebiina aba boda boda baferiiremu, abakazi abakugya kuzaara bakuzaarira Kagadi bagwiremu, abandi barugamu enda, abandi baafa, emotoka hakagwa hakagwa more than 20. Police nyowe aha mwanya nahikaho shaaha emwe n'ekicweka kwonka police ya respondinga almost shaaha ishatu n'ekintu ky'eshoni ky'okushwazana kushanga ngu nyowe nimpika aha mwanya shaaha emwe kwonka police nempika shaaha ishatu Nakyo ekintu ekyo tikyabonera, ninkijumirira. Itwe abakozi twine okuteekamu amaani turekye kujumisa gavumenti n'okwenda kukora kutunga ebyaitu kandi tutahikire. Oruguuto rwa Muhororo Kyaterekera Ndaiga rwine kilomita 31 kandi niruraba omu gomborora itaano kuhika aha nyanja Mwitanzigye. Oruguuto oru rukaza omu mbaririra y'eihanga y'omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi na itaano 16 Kubaasa kuteerwa koransi beitu gavumenti yahika yarwihamu kandi tururagarukire kureebeka omu mbarira y'eihanga. Pooriisi yaatwara omutumbi gw'omugyenzi omu kabafu Kagadi kandi omuhigo gwa durayiva gwatandika nikwo akwatwe abaase kujunaanwa. Gashakwa Thomas Tumwebaze.